Salut deoc'h ha digemer mat en taol-lagad. Tuchantik e imp d'ober un dro e tunelioù al legumacher stummer e brezhoneg. Met da gentañ, taolomp ur sell war geleier ar vro. Lidañ a ra porzh kenwerzh Brest e 160 vloaz ar sizhun-mañ. Un istor lañset e 1859 bloaz war-lerc'h gweladenn Napoleon III e kêr ar C'huzh-Heol. Kemer a ra un dekred da zispartiañ ar porzh brezel ar Penfell hag ar porzh kenwerzh. Kregiñ a reer da c'hounit tachenn war ar mor dre ar polderizadur rak betek-henn e kouezhe tornaodoù er mor. Dilestradeg an Amerikaned evit ar brezel-bed kentañ a vuana emdroadur ar porzh, rak kementadoù bras a varc'hadourezh a vez da gas ha digas evit ar soudarded. Da heul e saver poulloù bras evit enporzhiañ hag ezporzhiañ glaou, gwin pe edachoù. Er bloavezhioù 60 e tivizer sevel brasañ stumm radoub Europa evit digemer eoul-listri ramzel. Met pa vez echu emeur e-kreiz stroñs tireoul 973. Dilezet e vez neuze an hent-se met servijout a raio ar framm nevez evit ar chanterioù kempenn bigi. Un istor kendalc'het hiziv c'hoazh gant Damen, un embregerezh deus an Izelvroioù, peder bag hag 50 zo tremenet dre ar chanter warlene. Hirio e kendalc'her da c'hounit tachenn war al lenn-vor rak fellout a ra da rannvro Breizh perc'henn war al lec'h ober eus porzh Brest unan eus kêrbennoù an energiezhioù mor padus. Emeur o sevel er mare-mañ ar stummoù melen-se, diazoù divent rodoù-avel warnañ a droio 50 metrad a-us d'ar mor. Bemnoz, ar sizhun-mañ, e keleier Frañs Triroaz e konter deoc'h istor hag emdroadur porzh kenwerzh Brest hag un diskouezadeg a zo da zijoloiñ er Gapusined betek an dek a viz Even. Dont emañ e ti Eric Grivoilin, legumacher ha stummer e brezhoneg er greizenn Stumdi. Ur wech an amzer e vesk e ziv vicher en ur zigemer stajidi en e di-feurm. Piv zo prest da lakaat an daouarn e-barzh? Mall ha douar a-raok hadañ. Gant Eric Grivoilin emañ ar stajidi-mañ o esaeañ micher al legumacher. Kontant int da zont maez deus sal ar c'hentelioù, abalamour n'int ket danvez labourerien-douar, met o teskiñ brezhoneg en ur ober. Pa e reomp obererezh dre zorn, ha lusk, fival, aesoc'h eo da kaozeal evel-se quoi. Un dervezh e tremenont en ti-feurm da geñver o stummadur e brezhoneg e Stumdi. Labourat a reont da vat, heñchet gant Eric. Al labour munut eo, hag gant daoulagad mat. Evit pleustriñ ar brezhoneg, ben, un dra mat eo ober traoù. Neuze, da'm soñj, gwelloc'h eo bezañ amañ. Me ar pezh a ran-me e lakaan war ar c'hostez e-giz-se. Mod-se e vez dijoloet ar vicher ivez, an doare d'ober hag hag un dervezh en diavez a zo atav un dra pouezus evit deskiñ ur yezh quoi. Ret eo lakaat ar brezhoneg da vezañ da vont er-maez eus ar c'hlasoù ivez. Ul labour hadañ hag a zo talvoudus evit Eric ivez. N'en do kement da ober da c'houde. Dre vras ne chom nemet daou zervezh bep sizhun en ti-feurm. Ha tri evel stummer e brezhoneg e Stumdi. En e bleud emañ Eric o vezañ ur stummer ha en e bleud emañ ivez o vezañ paotr al legumaj. Dre forzh gwelet ivez ar stajidi o tont d'ober stummadurioù a bep seurt em eus bet c'hoant e 2018 mont d'ober ar stummadur me ivez. Kroget on gant un dachenn bihan hag o labourat leun amzer e studi da gentañ. Ha bremañ a-vuzul e tigreskan un tamm an niver a eurvezhioù e Stumdi evit kaout muioc'h a amzer evit produiñ legumaj. Div vicher tost a-walc'h an eil d'eben, 'vel ma lâr Eric. Ar brezhoneg a zo liammet gant ar gwrizioù hag ar vro, giz al legumaj a vez gounezet gantañ.